Huriani debata na hinalonga di bagasan Tuhatta Yesus Kristus tapasada rohatta dinalaho taruli hita senhata ni debata martanya kita. Debata nami debata Jehovah totong dohan madok moliate Tuhan disudi akadenggan di basam asini roham na totong dilehomu tu bagasan ngulu nami sa tu bagasan tikyon. Di bagasa tikyo Tuhan dinalaho taruli dohami sian hatam todim parbadia na totong madongani hami asatung mangatusi hami di hatam di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen. Damang dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus hata ni debata na sartu hita di apala partikenon Dienek may siyan barita nauli na sinurat di si Markus bid 24 mamuka may siyan ayat 35 masohok may sahat tuaya 40 sada tajahama odohatan ni Tuhan. Jadi laos dinasadari dungbot ari didok matunasida beta marparau mahita tu baribaan. Jadi di palau nasida ma natoropi di jakom maibana songoni tu bagasan parawi jela adong dope akka parauna asing udur dohot nasida dungi masama haba-haba nagogo situtu jadi disapak koma akka galubangi tu bagasan parawi maradu digohi parawi namodom do anggo ibana di atas ni halang ulu sada tartukan pudi-pudi ni parawi gabe disungguli nasi dan maibana didok matu ibana ali guru dang disarihon roham hitamago jadi hehe maibana honaha tama alugui dibahen didok matu tawi sikma so jadi soma alugui jalan menak situtuma las didok matu nasida buasa songoni biar rohamuna dia do ubahen suada hapor siaw dihamu jadi hata hutan situtu manasida jalan marsibado hamma halak dia do on gurdok na do hape alugu ro ditawi ido yang go sahana dihita kadamang do dainang na hinalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus somal do hita molo mangadu piak kasih taonon molo di bagasan hagogoton ni roha hita na pasti tapatupa taulaho do martangiang mangido hagogoon mangido pangurupion jala mangido padonganyo ni debata tu hita asa gabi margogo hita mangado piakka namasay alay memang tong dope adong piga-piga halak jolma na porsea nunga di bagasan hagogotan nunga di bagasan si taonon dak olo jauh-jauh manang dak olo martangiang mangido pangurupion tu debata dihita kadamang dot dainang di bagasan turpu jamita na satu hita dia pala partikenon dung di patupa Tuhan Yesus pangajarin tuak kanatorop taringot harajau ni debata marhite-hite akka upama ditogihon Yesus mamusenang akka sisyanna lao tu bariba ni tao dan pola dipatolhas aha tujuanna alai marhite-hite na naik parau do nasida nalau taripa tu bariba ni tawi ditikin na di bagasan parawi Tuhan Yesus do akka sisya suang songoni na asing dope molo didok di bagasan tupuk jami taon adong dope akka parau na asing na dohot sa pardalana do nasida berarti dak kolang 12 sisyan na ditikin na marparawi ma Tuhan Yesus do akka sisyan na suang songoni piga-piga halak na torop na madongani nasida Roma galubang manang haba-haba na maseguko
Humutur parawi neng manong nong parawi pola do masuk aka ait tu bagasan parawi. Nah pasti memang amangina porsia do kami ragam do aka usaha. Na pinatupannya kasisian do aka natorop asa buy nasida mangalo galubang manang alugu haba-haba na masaguko. Alana di hati hai parau dang adong dope marmasin pakai layar dope. Pasti nunga berusaha nasida pajong joko layar manangima paturut tol layar. Bahkan nunga pasti buy nasida manahuya kaait na masuk tu parawi. Alai justru dang margogo nasida. Justru dang soha bahabai, justru neng lamanong nong do parawi. Di bagasan biar ni roha, di bagasan akka galubang ima, di turpu jamita di dokon adong maro sisian di Yesus. Roma nopo Yesus, roh pasaton holsona tu Yesus, madungo Yesus, jala ngido tu Yesus. Asa diurupi Yesus nasida mangalo alugo na gugui. Ahmana di pinatupan di Tuhan Yesus di bagasan turpu jamita na manginang. Di bagasan ayat 30 sia. Jadi hehema ibana honahata ma alugi dibahin di dok matutawi sikma so. Jadi soma alugui jalamena situtuma. Nah, ditikin na mga aluya kasisyan na ito Jesus, ditikin na dok dasida alay guru. Dang di saryoko, dang di roham hitamago. Apa yang terjadi amangina? Ditangyo Jesus do suara di nasida. Berduli do Yesus. Jala dipatuduh Tuhan Yesus do kepedulian na marhite-hite na hehe ibana. Diurupi do nasida. Jala di Yesus do imatutawi do tu alugui simpo inna tu alugui. So alugui menak galubagi. Aledung menak jala so alugui narumiko sahali. Na pinatuduhon ni Yesus dipaingot Yesus do akasisiana. Di suku Yesus matu nasida. Buasa songoni biar rohamuna. Dia do ubahin suada haporsyau dihamu. Amang inang, kenapa Yesus harus bertanya demikian? Sebenarnya Yesus mau mengatakan kepada mereka bahwa sudah banyak mujizat yang dilakukan oleh Yesus. Banyak pengajaran yang ditunjukkan oleh Yesus bahwa dia adalah Allah yang berkuasa. Dia adalah Tuhan. Dia mampu melakukan segala sesuatu. Maka penglihatan, pengajaran dan banyak mujizat nang pinaturun di Yesus dia dopannya kasisiana, dia dopannya kahumaliang, seakan-akan tiada artinya, dan itu terlihat ketika mereka begitu takutnya, begitu cemas oleh karena galubag. Amang inang nenonga di bagasan kuatnya Yesus Kristus. Gabelongang doy dokon akasisian na gabe do nasida do. Buas isi doon halak dia doon gurdok na do peha alugoro ditawi. Nah, damang day nang nalonga di bagasan kuatnya Yesus Kristus. Di bagasan na marsitaw no ni di patuduh Tuhan Yesus do imahwasona. Di patuduh do ibana do debata. Ibana do nama jadihon saluhukna. Ibana do nama noppa saluhukna. Jala ibana do Tuhan. Jala si paluai. Di patuduh Tuhan Yesus mai marhite-hite na di paso ibana akagalubang. Naro mangarongom parau dinasida ditawi. Alai di bagasan ni musenang laos di patuduh Yesus matu akasisiana. Asa unang ragu benasida. Asa hot haporsa di nasida, asa gabilap takas di botol nasida. Yesus bukan hanya berkuasa memberikan makan 5.000 orang,
tapi dia juga berkuasa atas alam semesta itu. Dihita akadamang dainang nendlonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Hita pehu rasa jujur do song nakasisiani. Taboto do takas taha porsia do tutu jala taha tidak do gaduk minggu. Akaha taha porsia na patuduhon pos nirohatta na mangoloi debata pos nirohatta maka porsia Tuhani jala pos nirohatta mangolo di bagasa Tuhani. Alai moloro akasi taonon nama ragap nama ngarongom ngolutta. Juk do memang kita seakan-akan ragu di hason di debata. Juk do hita olo pola neng termalitodi. Tapi lewat kebenaran firman Tuhan. Lewat hata ni debata na satu hita dia pala partikiano. Na parjolo sahali na neng dohonon diturpuk ni jamita tu hita. Hobar tu jahat. Jojo tu jahoba di nasa hagogotan. Neng ditogiok kita molo tumpe amanginang ragap akka hagogotan ragap akka sitaonon naro mangarongom ngolutta na tadopi di bagasan akka ari-arita baik di tonga-tongan yakka rumah tanggata suang songoni di akka ulaw nang humalyanta di paingot kita asa totok kita olu jojo tu debata. Asa totok kita mapurus tu debata, asa totok kita mangidu pangudupin hulang tu debata. Itu sebuah sikap yang benar, sebuah sikap yang diinginkan oleh Tuhan. Una pangasahok kamu na amanginang gugumuna. Una pangasahok kamu na parbinotuamuna. Una pangasahok kamu na hadiramuna. Tetapi andalkanlah iman, maka engkau mau berseru kepada Tuhan. Jojo mau tu debata, asa didongani debata asa dilo debata gogotuho jala asa dio dihok kita menghadapi ragam niaka hasusaade. Yang terpenting sebenarnya kita mau berseru kepada Tuhan. Ini hal yang normal yang harus kita lakukan di dalam kehidupan. Molo tumpe amanginang diaka humalyang muna gudang jol maka dongam muna nasuna olu jojo itu dibata di bagasana kahagugotonna. Ajari hamuna nasida asa nasida pe olu jojo mapurus tu debatasan. Namanya amanginang nelonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpuk jami tahun neng takas di pasah tuhita saluhuna akka jojota ditangi debata. Kita harus percaya bahwa di dalam penderitaan kita Tuhan ada dan Tuhan dekat bagi kita. Odo ikosipi opot ta amanginang. Jonok do debatai dihokop do hita ditangihot do hita. Alani amanginang alana dihokop debata do hita jala ditangihot kita. Berarti hita komporsia holang tu debata sapi. Jangan lagi ragu untuk beriman kepada Tuhan. Jangan sampai dikatakan seperti yang disampaikan oleh Yesus di bagasan turpuk jamitan. Dia do ubahin soal haporsia di hamu. Urang magu haporsia tak. Ale ikut totong do hita porsia tu debata di bagasan Yesus Kristus. Karena kita beriman kepada Yesus Kristus, maka seharusnya seyogianya sasitongna holang tu debata do hita pasahatut akka hol soderu hatta. Holang tu debata do hita jojo. Ape amanginang akka galubang narotu bagasan akka parngopta. Ikut tu debata do hita mapurs jadi ko porsia do hita. Holang tu pangurupin di debata sapi. Contoh sederhana manginang. Ogabe kesaksian manang jamita na mangulu matu hita ganuk marsada-sada terlumo betu diriku sendiri. Di nadiari Kamis amanginang au ngana poso ni dibata menghadapi ujian meja hijau tesis untuk magister teologi tanggal 10 tolu nadiari Kamis 13 Juni 2024 alia manginang mulai sen nadiari Minggu di tanggal sia nunga tahutan situtual nunga mabiarau ragam akka biarku mabiar mau roa nilaiku mabiar mau
dan boy mempertanggungjawabkan ahana hu tulis dokal na asim pe. Jala hupasah ma perjolu sahali berni rohakko di matu debata. Alas akan ang puasa. Upasa ma musenang imatu dosen pembimbingku dokko ma pa ama biar tuari Kamis. Ama di dokko ni ma dosen pembimbingku. Tetap ma muse diharau ni man au. Martangi ako pasah diri mi matu debata ninna. Jala memang amang-imang di hari Rabu mulai dari Selasa positutu maruah ku martangi yang maau marsiho matu debata hupasa masudi akka holsok hujo ma debata hupagi do ma pangurupin di debata sembari marsiajar memang amang-imang. Dakola martangi yang memang tetak do marsiajar. Nah, dapat matikina sama adi-ari kabisi diuji maau jele memang dibata do gogo tuau ilo dibata keberanian didongani dibata au gabe margogo huado pido akka ujian ini saya bukan menjadi lari dari ujian itu tapi saya menghadapinya bersama dengan Tuhan. Maka apa yang terjadi Bapak Ibu? Yang terjadi keluar nilai yang sangat baik, keluar nilai yang begitu memuaskan bagiku. Nah, ini menjadi sebuah refleksi bagi kita manginang. Nak molo nunga jauh-jauh kita tu debata, molo nunga tapasa diri kita tu debata, dan gabe ima langsung dipada debatasi tahun di kita. Saya sendiri tidak langsung, tidak ujian, tidak demikian. Tapi ketika kita berseru kepada Tuhan, ditikina jauh-jauh kita tu debata, didongani debata kita memulis tahun ini, diturpu jamita pedo. Ditikina jauh-jauh akasisian tu Yesus Kristus, didongani Yesus Kristus dona sidang. Dan gabi ima dipabali Yesus Kristus akasisian itu para orang asing, mana ibaratnya dipanakok tu dolok tu daratan tidak demikian. Mereka tetap bersama dengan Yesus di dalam perahu itu, menghadapi persoalan itu, menghadapi gelombang itu. Maka ketika mereka bersama dengan Yesus menghadapi gelombang itu diselesaikan bersama dengan Yesus. Ini menjadi hal yang sangat menarik bagi kita manginam. Molurunga jauh-jauh kita tu debata, didongani debata do kita. Gabi margogo do kita, mengadopi akar ragam akasi taunon narotu bagasan parngolota. Alini ingot kita mamanginam. Na diigil debata siak kita di bagasan turpuk jami taun. Posroham tu debata, jauh debata, di bagasan akana masa di bagasan akangolum. Asa dipargogoi didongani Yesus Kristus kita mengadopi madalani aka ari-arita. Amin martangnya kita. Moliate mau pasak ruang nami tuho ali debata nami debata Jehovah. Dia sidot holong ni roham na totong dilehom itu bagasang ngulu nami. Taruli situ tudo hami Tuhan marhite-hite hatam diajari ho hami. Asa totok kami jojo holang tuho sabing jala porsi do hami dongan namu urupamu hami mengadopi akan masa di bagasan akangulu nami leo gogo tu hami Tuhan jala lehon pos niroha tu hami moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu hita.